Ауыл деп бүгін жаңбыр жауатын оқиды е. Ағыс жаңбыр маржан жер бола ма бүгін қалай біз? Анжақта бір папаның дауысы шығып жатыр ғой. Ha, ауылы осы біздің ауыл осы. Ауылым ауылым ай ауылым ай дегенде. Мен сені күнің күркіреп айлан деп іспе. Жаңбыр жауап күн күркірейтін құсады ғой. Осылай мен ауыл деген. Жаңбыр жаумай деген жауайын деп тұр ғой.